Ilulissani akunnittarfittaasaq Hotel Ilulissat suli piarineqanngitsoq ippassaq unnukkut ikuallappoq. Tupannarpoq annilaarnarlunilu akunnittarfittaassap ikuallalersimasumut takunnittut ilaat taama oqaluttuarpoq. Tupannarpoq. Kisianni taanna sioqqutilaarlugu soorlu seertoqarpaluttoq nipeqarami. Taava piffimminngaanniit ungasilliallallunga, eqqarsarlunga immaqa qaartoqarnialerpoq. Taava filmiliorlunga aallarteqqammerpunga. Ungasilliallaramini qaarpoq. Nuuk Snow Festival ulluni sisamani ingerlanneqareersorlu ajugaasut ippassaq sapaammi toqqarneqarput. Tamanna pillugu Qanoruup naalernerani nutaarsiassiissaagut, ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ilulissani akunnittarfittaassaq Hotel Ilulissat suli piareerneqanngitsoq ippassaq sapaammi unnukkut ikuallappoq. Ikuallattoqarnera pillugu politiit nalunaaqutaq 20.12 kalerrinneqarput. Hotel Ilulissat Kaaleeraq Poulsensvejimiittoq ikuallattoq. Ikuallanneq første salimit aallartissimasoq ikumanertaqaqaaq pujulioqalunilu. Ikuallattoq pujuliorujussuarmat innuttaasut angerlarsimaffiini igalaat matullu politiinit matoqqateqquneqarput. Ikuallannermut atatillugu inunnik ajoqusertoqarsimanngitsoq maqaasisoqartoqanngitsorlu politiit aamma ilisimatitsipput. Hotel Ilulissani ikuallanneq sumit aallaaveqarsimasinnaanera pillugu Avannaata Kommuniani upalungaarsimanermut pisortap ima nassuiarpaa. Ilisimannittut oqaatigivaat varmepladser tassa kissartuliut taanna pequtaasimasinnaanera ilisimatsaassimallugu. Akunnittarfik ikuallattoq unnuami nalunaaqutaq ataatsip missaani qaminneqartoq politiit nalunaarput. Qatserisartulli ullaassaq nalunaaqutaq tallimat missaanni aatsaat soraarsimasut upalungaarsimanermut pisortap oqaatigaa. Tupannarpoq annilaarnarlunilu. Akunnittarfittaassap ikuallalersimasumut takunnittut ilaat taama oqaluttuarpoq. Hans Ole Petrussen ilinniaqatinilu qatserisartut ulappusertut ippassaq unnukkut takullugit pisumut malinnaalerput. Takulerparput qummut aallarnitsinni tappika Ilulissat Hoteli qullerpaartaani ikumasoqartoq. Tassa ikuallanneq aallartissimasoq. Ikuallaleruttornerani takusani pillugu annilaarsimaqaaq. Tupannarpoq annilaarnarlunilu, eqqarsaaterput uatsinniartoralugu inoqannginniassasoq imaluunniit inoqarnerluni. Taava ungasianiit malinnaaffigigaluariarlugu qanilliallallugu, pisumut malinnaalerpugut qatserisartut ambulance politiillu inuppassuillu ussattut akornanniileriataarput. Pisup nalaani innuttaasut aalassassimanerat isiginnaartup maluginiagaasa ilagaat. Ikuallattumut 50 meterinit ungasinnerunngitsumit inuppassuit ikuallattumut malinnaasut Hans Ole Petrussen oqaluttuarpoq. Tassanngaanniillu, assiliinerit kisimaanngitsut inuppassuilluta takusinnaavara assilisaqattaarlutalu pisumut. Taava filmiliorpunga aamma assilisaqattaarlugu. Ilulissat hotelissaani qullerpaami ikuallannerani gassimik qaartoqarpoq. Tupannarpoq. Kisianni taanna sioqqutilaarlugu soorlu seertoqarpaluttoq nipeqarami. Taava piffimminngaanniit ungasilliallallunga, eqqarsarlunga immaqa qaartoqarnialerpoq. Taava filmiliorlunga aallarteqqammerpunga. Ungasilliallaramini qaarpoq. Taavalu nipi, buu, taamannaas nipi. Nipitulaartoq aamma malugisassaavoq. Inuit eqqaminiittut 100 missaanniissangatippai. Oqaatsillu tusaasani Hans Olep ima maluginiarpai. Maluginiarparput tamatta naluttugut, eqqarsaatigigipput ajortoqannginnissaa inoqannginniassasoq. Qanorluunniit ikuallalerpa, soormi ikuallappa. Taakkua, immikkut maluginiarpavut. Imaalluni aamma nalusaraluakka akornanni taakku oqaatsit apeqqutillu pilersinneqarput. Ikuallattup pujuliornera annertusimaqisoq Hans Olep aamma maluginiarpaa. Pujoq tamatuma nalaani oqaatigineqareersutut annertuvoq. Pilersaarutit malillugit Hotel Ilulissat upernaamut ammarneqartussaagaluarpoq, ikuallannerullu kingorna qanoq kinguartinneqassanersut piginnittut oqaaseqarfigigumanngilaat. Politiit unnerluussisussaatitaasut eqqartuussivinni suliaasa pingajorarterutingajaanni illersuisunik ilinniarsimasunik naapitsisarput, taama politimesteri naliliivoq. Nunatta eqqartuussiviini unnerluussisussaatitaasut ilinniarsimasut amerlaneruleraluarpata tamanna inatsisitigut isumannaatsuunermut iluaqutaassasoq politimesteri aamma naliliivoq. Politiit unnerluussisussaatitaasup illersuisumik inatsisilerinermik ilinniarsimasumik eqqartuussinerni ukiuni kingullerni pingasuni suliat pingajorarterutingajaanni taamaallaat naapitsisarput. Tamanna inatsiseqarnermut ministereqarfiup Folketingimi Kalaallit Nunaannut tunngasunut ataatsimiititaliamut akissutaani erserpoq. Qimussimik sukkaniunissarsuarmut Avannaata Qimussersuinut piareersarnerit ingerlallualeruttorput. Sukkaniunissarsuarmut sumiiffinni arlalinni anguniulluni sukkaniunnerit arfininngormat marsip arfernanni pipput. Ilulissani qimussertartut peqatigiiffiat Qimussersaq 71 ukioq manna ukiunik 50-inngortorsiortoq Avannaata Qimussersuinut aaqqissuussisoq inissanik pingasunik immikkut tunineqarput, inissat pissarsiarereerikkamik tallimaasut saniatigut tunineqarlutik. Inissat taakku periarfissaalerput Tunumiut Aasiammiullu qimminik suli akiuussutissalersuisimannginneq pissutigalugu peqataasinnaajunnaarmata. Inatsisit malillugit qimmit nappaataannut aamma parvovirusimut sukkaniunissarsuit sioqqullugit akiuussutissanik qimmit kapineqareersimasussaapput. Ullumi ulloq marsip ulluisa arfineq-pingajuat tassaavoq arnat ulluat. Tamanna Nuummi kulturikkut illorsuarmi Katuami malunnartinniarneqassaaq. Naligiissitaanermut siunnersuisoqatigiit siulittaasuat Katrine Bødker Katuami saqqummiisunut ilaassaaq. Aningaasarsiat pillugit kisitsisaatigut takuneqarsinnaavoq arnat suliamik ilinniagaqarsimanngippata, ilinniagaqartuuppata imaluunniit qaffasissumik ilinniagaqartuuppata angutit arnanut sinilliullugit aningaasarsiagissaarnerusartut, allaat arnat angutit ukiumut aningaasarsiarisartagaasa 78 procentiinnarnik aningaasarsiaqartinneqartarlutik, Katrine Bødker oqarpoq. Utoqqaat illersuisuat Helene Heilmann qaammatini aqqanilinni atorfeqareerluni ingerlaannartumik atuutilersumik atorfimminit tunuartoq Sermitsiaq naggat AG-p allaaserisaa tunngavigalugu Qanoruumi tallimanngormat oqaluttuaraarput. Tamannali eqqunngitsoq Helene Heilmannip paasissutissiissutigaa. Namminerlu januaarimi soraarniuteqarsimalluni februaarillu naanerani suliunnaarsimalluni KNR-imut allagaqarnermini uppernarsarpaa. Qineqqusaarneq eqqissisimanerusumik ingerlanneqartoq nipiliorfiuallaanngitsoq qineqqusaartitallu partiinit marlukkaarnatit ataasiakkaarnerat uggorineqarpoq. Tamakkuupput Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut qineqqusaarnissamut atatillugu KNR-ikkut toqqaannartumik ippassaq ippassaanilu aallakaatinneqartumi Qaqortumiit qineqqusaartoqareersoq qisuariaataasut ilaat. Kommunimi qinikkani. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut qinigassanngortittup KNR-ikkut toqqaannartumik sapaatip akunnerata naanerani qineqqusaarnertik naammagisimaarnerarpaa. Ulloq siullermi aallartitsimi nuannersumik ingerlanneqarnera uanga naammagisimaarpara. Taamaattumik teknik- Coronavirusilu pissutaalluni malittarisassat malillugit qineqqusaarnerup ingerlanneqarnera siornatigorniit allaanerummat qineqqusaartut maluginiagaasa annersaraat. Tassa pisarnerminngaanniit allaanerivoq, inuit tamarmik malugisimassavaat, qaqisartut partiit ataasiakkaarlugit inittalersorneqarnerat taanna allaavoq. Taavalu aamma inuit isersimasinnaasut killeqarneri. Taanna malinnartorujorujussuuvoq. Siullermik immaqa assorujussuaq maqaasivara taanna qinersisartunik qanimut attaveqarneq. Ila isersimaqatigisinnaallugit inuppassuit qineqqusaartut qinersisartullu imminut attaveqarnerput. Malinnarami inikinnerujussuuvoq pisarnerminngaanniit. Taanna attaveqarluartarneq maqaasivara. Una massakkut maluginiarpara isersimasut killilimmik isersimanerat immaqa nipaanerusoq aammalu tusarnaartut eqqissisimanerusut tassalu aamma maluginiarneqarsimassaaq TV-kkut isiginnaartut aamma ilaatigut ersaataarnerat aamma taakku niparsaassagaluartut kisianni eqqissisinartumik ingerlanneqarnera ajunngilaq. Qineqqusaartulli apeqqersaarfigineqarsinnaasut siornatigutut partiinit marlukkaarnatik ataasiinnaanerat uggorineqarpoq. Nutaartaqaraluaqaluta, ilisaritikkusutaqaraluaqarluta, aammalu qinersisartut apeqqutigisaat, immaqa aamma sassartut nutaat, apeqqutit akineqarsinnaagaluartut marlukkaarsimasuugutta, immaqaluunniit soorlu ippassaq en timeinnaq atorneqarpoq, piffissaq sivisunerusumik, immaqa arlallit taava paarlaanermut nikitsinneqarsinnaagaluarlutik. Uggornartualu uaniippoq qineqqusaartut ikittuarakasiit qaqisinnaapput. Taamaalillutik kiinaq takutinneqarsinnaasut killeqartorujussuullutik. Nuussissarsiornera inerisarneqarsinnaavoq. Arfininngormat qinersisartunik ataatsimiititsinermi ippassarlu nutaatut qulequttat aalajangersimasut pillugit partiit aallartitaasa ataasiakkaarlutik oqallitsinneqarneranni timersortarfimmi isersimasinnaasut 80-iusinnaagaluartut ulikkaaqaneq ajornerat qineqqusaaqataasut maluginiagaasa aamma ilagaat. Inuit aamma mianersorrakkami taava TV-kkut immaqa raatiukkullu malinnaarusunneripput ammukakaanatik. Taanna paasinaraluarpoq. Kisianni tassa uanga taanna maqaasivara. Inuit aggukaanngitsoortut, soorlu ippassaq issiavippassuit atorneqanngitsoorput. Taanna uggornarpoq. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut arfininngornermi ippassarlu sapaammi qineqqusaartoqareersoq Qeqqata Kommuniani qinigassanngortittut Sisimiuniit KNR TV-kkut toqqaannartumik aqagu unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasup qeqqaniit aallakaatinneqarnissaat tullinnguuppoq. Primera explosión en el cuartel militar en cuanto más de Afrikap kippasissuani Æquatorial Guineami sakkutooqarfiit ilaanni arlaleriarluni qaartoortoqarmat inuit 15-it ikinnerunngitsut ajunaarput allallu 500 aqqunartiterlutik. Æquatorial Guineap præsidentia taama ilisimatitsivoq. Qaartiterutit tassa dynamitsit kukkusumik passunneqarneranni qaartoortoqartoq taanna TV-kkut oqalugiarami oqarpoq. Æquatorial Guinea Spaniamit nunasiaataasimasoq Cameroonip Gabonillu akornanniippoq. Nunap taassuma pingaarnertut aningaasarsiorfia tassaavoq uuliasiorneq aningaasarsiornerata 75 procentiata missaa tassanngaanneersuugami. Dios de mi vida. Brasiliami São Paulomi 46 millioninik innuttaasulimmi coronavirusip tunillaassuunnera annertuallaarmat marsip arfernganiit pisiniarfiit, imerniartarfiit neriniartarfiillu matoorarneqarput. Saniatigut kulturikkut aaqqissuussinerit, katersugaasiviit, isiginnaartitsisarfiit, pisiniarfissuit, timigissarluni sungiusartarfiit sissiukkallu katersuuffiusinnaasut tamarmik matoorarneqarput. Tamatumunnga tunngaviuvoq Brasiliami 11 millionit maannamut coronavirusimik tunillatsissimasutut nalunaarsorsimasuni São Paulomi tallimararterutaat tunillatsissimammata. Napparsimaveqarfinnilu peruluttut uninngavii maanna 75 procentii innangaviummata coronavirusimik tunillatsittartut ikilisarniarlugit São Paulomi matusisoqarallarpoq. Ruslandimi aamma arnat ulluat nalliuttorsiutigineqartarpoq. Moskvamilu naasuerniat ullumi marsip arfineq-pingajuani pisarneq malillugu ulapputissapput. Ruslandimimi arnat ulluanni arnat nalliuttorsiutiginiarlugit naasunik tunineqartarnerat ileqquuvoq. Naasullumi 9000 tonsit februaarip qiteqqunneranili Ruslandimut eqqunneqartut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Основные поставки цветочной продукции идут. Naasut amerlanerpaartaat Hollandimi akitsorterussisarfimmeersuupput. Naasut taakkua Latinamerikameersuupput, Ecuadorimeersuullutik, Colombiamiit aamma Afrikamiit, soorlu Etiopiamiit nunanillu allaniit. 1920-kkunnili Sovjetunionip nalaani Sovjetunionip arnartai naalagaaffimmut pingaaruteqassusai ataqqiniarlugit arnanut ulloqartitsisoqartalerpoq. Sorsunnersuullu aappaani tyskinut sorsunnermi aamma arnat sapiissuseqarlutik tyskit ajorsartinneqarnissaannut peqataasimaneranni arnat ulluat aamma pingaartinneqarnerulernikuulluni. Naggasiutissatsinnut saaginnariarta. Nuuk Snow Festival ulluni sisamani ingerlanneqareerluni ajugaasut ippassaq sapaammi akissarsitinneqarput. Nuummi apummik ilusilersuilluni festivalertut Nuutoqqami ukioq manna ingerlanneqarpoq. Sapaatip akunnerata naanerani Nuummi sila issikisaarluni aneerfigiumanarsoruttortoq ilusilersuinerit ingerlanneqarput aamma alutornaqisumik unnukkut qullernik assigiinngitsunik qalipaatilinnik ilusilersukkat seqersillugit aliikkusersuisoqarluni. Ajugaasut tikeriartigit. Ilusilersuillaqqinnerpaat pingajuattut inissittut tassaapput Grønlands Veteraner ilusilersugaq Unitimik taasimasaat. Aappaattut inissipput But Baby It's Cold Outside-imik taagortut ilusilersugarlu atsersimavaat Sang T3. Kiisalu ukioq manna Nuummi apummik ilusilersuinermi ajugaasuupput Balkaninik taagortut ilusilersugaq ajugaassutaat Forever United-imik taasimallugu. Apummik ilusilersuineq iluatsilluarmat aaqqissuisut nuannaarutigaat. Tassa torrassuarpoq assut, nuannersumik naammassilluartoq pilluarnaq. Apummillu ilusilersukkat paarilluarneqarnissaat Nuuk Snow Festivalimi aaqqissuisunit kajumissaarutigineqarpoq. Atanerusinnaaniassammata siusinerusumik maaniitikkusunnarput, immaqa innersuutigisinnaavarma meeqqasi oqarfigilaarlugit qallorfigissanngikkaat sequtsernagillu. Nuummi ilusilersuilluni festivalertoqarnerani ilusilersuisut eqimattat arfineq-pingasut peqataapput. Tamakkuupput TV-kkut ullumikkut nutaarsiassaatigerusutagut. Eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata, unnussiorluarisi.